Apo muna makalaw liyo akana din ganihan o kujulonari, molosongo dia pena terpasa tami. Parhitian di tanyang nami tu di bata, Tuhan muna dua di partikenon. Saya di bata man apa sauton, ang giya ma, jupa di hamuna, bitang narubiris o na sumorop. Paso-paso niya mata na martu di bata na mamukaulaw kamu, mamukaro matang kanil baru hamuna, ikot tuhu di hamu, anak periris buru pe kotorop. Atau ang supaya dia mo na sa kapadod na tutua, patujuko kilo na puro batua. Paso-paso ni bata. Ikaw kipas doa mo leling manguluhu saur matua. Sa masulong na tinuko tubortean. Sa papasaton namin, di partik na tuha muna. Holong namin, marid pardong at tangyang, nang mamukaro matang kanay baru hamu. Paso-paso ni bata, may ta, horas dala sa ato na gabi. Bahay namang, parmusik. Nang pasatulos, holong mami. Bamadaw lilinay. Papungu-pungu masih si pamitan.
latta maulate manang dihita sa luhut na. Punguan las niroha. Son rodohami sian punguan. Silay sabungan boru bere dohot ibebere. On tu bapak Syandri dohot inang Syandri. Tung torop sopiga pehami rodison. Ang giat ma markite ulaw di sadarion. Di pasu Tuhan ma. Buruta do telata sayang giat ma rumah tangga na denggan. Jala sioloy poda na mangoloy poda. Jadi songoni pe paronapi sian punguan silay sabungan on sian anggaran dasar tadi martangyak kita tua mata di bata asa dioloi sudia ka pangidota asa jupang na di jalahan dapot na di luan tung saotik pehata sian ami punguan silay sabungan asirohana yupungta paso-paso mahita sagut na mauleate. Kami jongjong sian punguan ina dohot PKK mengucapkan selamat berbahagia madi hamuna dua saotik terlumobi matu goru nami sian kata sian PKK moda goru dohot sian punguan ina omakmu diikuti do punguan ina jadi pos rohanami hope nang ikon aktif maho di gereja da goru dah molo pe malas hela nami otu gereja biasa dia mula ka mama hiratar malas do. Ale pos roh aku mula ito nami onya daw. Ate. Buhi kita marito ala na buru jaba daw. Ale mbak tidak teburkon makela majolo sonari. Ate. Jadi songoni majolo hata tung songot dia pennon. Ulos na si pasakaton nami sian punguanina. Las marohamuna da guru dohon to hela. Rohami sian dongamu na posok uang gini bada. Insyaallah nang majalo pasu-pasu par banget sari peok bagi. Pegiak matutu di julan ngarion. Boy hamu rumah tangga si tiruan di julun Tuhan nang targumuwi ma di julun Tuhani. Ison heradong do dibuat kami dianak karongammu. Kau gado. Tung songod dia penonone las Muhammad jalo deh. Boleh ate. Ya. Perjolo silay sabungan.